alai marhite madaron di ama asa ommanyan parsia jarata dinalaho diakka paradatan mangihuton diakka na dua-duata naung parjulo mangulahon adat. Jadi molotung pesongonon nabuy tarpatupan ni panitia ulilas marohata songon hata ni upasa donon nami pinatikon hujur di torpini tabian tu dia behamuna mangalaka tu si mahamu dapat persaulian. Iya. Langsung mah. Iyo. Iyo. Iya, selamat. Iya. Berjuangkan. Oh ini Pak, budul mah muna.